Îro bitûla nîhaî di neqeba Serê Kaniyê de ye û Qamişlo. Xayeta me ji vê bitûlê em riyada xwe nî insewî pêş bixin û wek di xitame nî pêş de ino em muntexebkî çêkin belkî inşallah ino em derkevin ser mistewaya muqataa Cezîrê em bilîzin û em riyada insewî pêş bixin. Dixwazin ino em hîne pêş bikevin. Em dixwazin ino deem hebe em dixwazin gelekî em pêş kevin. Gelek tişt li cem me hene bes ino deem jê re divê. Tişkî nû e wek gotî yanî gelek jê mane ecêmayî ino çilo keçik meselem tobê me îhtîra dîsa serwa kir ino me got taîra meselem karibin meselem selê wana got na ille ma ino me qedem lîzin û em mane ecêmayî em xwe mane ecêmayî ino ehlê wana ino teqabulî kirin. پڕۆژەی ماسی لە کوردستان بەو دوایە لەو دوسێ ساڵەی ڕابردوو زیاتر عالەم چاوی لێ کردووە وا پەرە دەسەنێتن. ماسی شتێکی باشە و ئاسانیشە پەروەردەکردنەکەی وەکو گوتم لە عینی کات دەبێتە مایەی وەی کەوا خەڵک چەندە شت بگۆڕی لە ژیانیدا هەر نەک لەسەر مریشک و گۆشتی خۆمالیدا. Rastî berî heyveke kîlo masî hat bûye bi sê hezara. Me fikrê xwe kirin heke me firot ba rastî li mesrefê elefî dernedikevin. Bes eve teqrîben deh rojeke kîloya biçûye bi çar û nîva. Heke em bifiroşîn nûke yanî xisareta wesanî înşela faydeyê tê de heye. والله التاكسي النهري مو ظاهرة قديمة بس العالم أولا تخلصا من الازدحامات، ثانيا ارتباط بغداد بنهر دجلة، فالناس أصبحت يعني تستعمل هذا التاكسي النهري كأولا للسرعة بسبب ازدحامات على الجسور، والسبب الثاني هو سبب الاستمتاع بالنهر وارتباط مدينة بغداد بنهر دجلة كتراث وكحضارة، يعني ربط بين خاصة منطقة المتنبي تعتبر يعني منطقة لارتياد المثقفين والفنانين.